Hakin norong miani kasa kok tuma beleke khamjang ni norong nukna 45 karamchara bai khobja hogo tisa amsa yo khoroksa bisi thamni cherai Ramdev Burma dugano mani pai tongmani kinaro no lama kinaro hake alto gari kaisa phayei chua cafe khni chung kok tuani bisingti saimang kabangma social media ni bisingti je amo post bo khailelai tonglayo hake thutairi phaikya o dukan kinani lamawo hake asarani langma chokha hake belekeno kha khamjangnai bo osungsarno kahamken sunugya khu 3 years ko bini hake amse amte hake chuak ngai hake kahamke gari chalu gya lama kinar se lama suja honga kale damo mani fan manana lama kinar dugano se arasuri se shape kri ka hasi ani ko thutare pe hake amno nuge a amsani mla poldang susar thangai naikha hake jawante hake gari thutare we osranyo langma sasunai a borongno shasti krak khrena nang hasi amte hake baike lama kinar dugano mani pai tongma bani ko thutare amte haklaimaka am krak shastirena nang hake teka Bubagra bini social media Facebook o tini post khlaimani bo Tripura University ni bisingti kasa program o ajagani student ok bai connection khlainani bage koglam salainani bage bo program o invite khlaijangmani hake amo bono invite khaijangmani logi no taisa cancelled khlai rijaka a program hnai khobor manmani bage bo Bubagra saka amo beleke wana jaka bo haisi kubikok sanan thang hake amo wana masing sano hake tomani bage mala amo tongo ku sakaro go onyo tongna je bono a jagani student ok bai je malaria khlainyen nayo koglam rok salaiye saria khlainyen nayo tomani bage male norok jotono saimano Bubagra je jaga thangmo tabuk dofani bage kok sawo indigenous ni bage kok sawo je tolao klegi tongne dofa bong ni bage no kok sawo notice no thancha khlainye ni bage kok sawo tamani bage male chini Tiprasa hanyo chini indigenous Tiprasa ro hanyo kubuni notice ni kwangma onyo indigenous tongne robo amde hake tolao khiklai jagi tongo tolao klegi tongo amani bage thancha khlainye ni bage kwangma notice ni leader ro bai kok sai tomani khana norok amani bage no bono tabuk je jaga fano amde hake cancel khlainye ni nayo kuno jagao student ok fanong tung program rok fanong tung amdike thangriya kok saria khlainani bage chesta khlai tongo kubangma je kusuk sagaw tongnai ro haya ngakai a jagao bo sanai notice ni thanchani bage sanai age je tolao klagi tongne dofani bage bo a jagao kok sanai age amo kubuni borok rok kubuni je kusuk sagaw tongnai ro borok tam sajak yangnai tamani bage male borok develop na ya borok kaisa je tolao kligjak dofano borok kusuk sagaw ti sanan naiglak student no borok tebo rung naigla kiri hasa hataya tongne kiri je tolao dofa tongnai borok no poririnani ajagao lama kaham slamnani school college hospital borok amo naigla khachi samung renani borok amo naigla khachi borok je buti haike borok no kisai misa khlaiye rang rewe loop khlaiye boot pairewe boot pasungman amusunai hake amoni bage je Bubagra songto develop khlainani bage chesa nai tongo hake tabukni amoni bage bakso Tiprasa rok bonsa je tomani bage male omongkha chini borok rokni je agini simi loyingi thangka je kisemi sarang bai jeng develop nani bage ko wanchu ya kisa rang bai jeng boot paijage boot nani amte hai jeng loying thaka amoni bage je future ni bage ko wanchu ya je Bubagra je bo samung khlainin nai tongmani future ni bage amono tuye kebo wanchu nai kre haje hake amo je Bubagra ni je bodol ni tongnai bakso leader bangma thayon tongo kami ni leader amorok sudai wanchungna naya amani bage nukhna je borok samung kaham khlayang tongmani Bubagra ni ideology no je wanchu gyang tongmani age borok bangma jaga no bakso jotono sayado age borok bakso jaga amte hake rangrok chalai tongai mani samung khlayang hake Bubagra ni je ideology ka bo future ni bage wanchu go Tiprasa rongni bangma dimani bage kok sawi tongo hake miawa ang je kok tuma khlaimani nukhna je Bubagra ni bini Facebook page o je nungmani yaglo usukango je gurukhani je leader rok bai borok malaye ajago je gurkha rokni je ideology bongni je demand tongmani Tiprasa rokni je demand tongmani amo milimani je kok thai rokno sawi khana tomani bagi male bongare bo jotono je haste sani tongmani katal haste khlaiye je bongni mantha sokta rokno haike chini Tiprasa rok je sani tongmani amono no bo khulugi sayawe je bujinanyo
bujiri rikha hasi haike amo sungrong kaham kan sawi tongo haike norok bahai ma tong je okok tumarong no nugo je bubagra amte haklai jagi tongmani Tiprasa ni kaham khlaina bagi notice ni kaham khlaina bagi tam sana musung community visit ke shahar de haike video no sajak like redi te share khlai ji jot Tiprasa ni thani no haike kaham tongbadi thancha tongbadi jot notice bai buchung milima ka belekine sawo hambai khulumka